Araq jamaah tiang 3 taun ndeq kewaq semame. Laguq nganak bilang bulan. Berembe entan, lalu nin tiang, muk lalu ketuan. Pire taun ndeq bekewaq, mangkin 3 taun. Menu tetep nganak. Eh, bibih atas doang ndeq ngeraos. Dengan mame saq ndeq tao begawean kemalem, coba ie dadah. Araq telu toang, doang kepale, woi, mejaran ningkrek. Nggih, mame ndeq tao begawean kemalem, coba dadah, telu tolang, sugul lembek isi ini. Angkaq ie amalan dengan-dengan Arab aja. Ndeq nyerang boyaq loloq, ndeq boyaq-boyaq macem-macem. Niki wah kurma sama-sama temen. Neneq to ndeq mati. Lamun wah Allah to ndeq lile, goyo kaling naq lile kacen manusie, mati kacen manusie. Sai ton mati manusie penganak kepeng? Iblis laknatullah. Mangeriq gati neneq saq cingakin, saq boye panjaken leq manusie, manusie penganak kepeng. Laguq ndeq nini engkah manusie penganak kepeng. Ye pun ndeq gemes Allah Taala besumpah kance manusie. Walayalin asri, demi jelo saq 10. Kembeq neneq besumpah kance jelo 10? Kelueq jelo seminggu araq pituq. Sebulan 30, setahun 360. Tetapi kenapa Allah mengatakan walayalin asri, demi hari yang 10? Mum taon kenen, Ibu? Ndeq, nggih. Ie pun perlu ngaji. Ain jelo anu araq kelueq tepian siq neneq doang pian jelo. Jelo Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. Laguq ndeq Allah bemanik kene walayalis sab'i, demi hari yang tujuh, tidak. Demi jelo saq 10. Teboyaq-boyaq siq dengan alim, Bapak Ibu, ternyata likulli syai'in, segale sesuatu saq tepiaq siq neneq niki ie bedoe doang kelas. Araq bedoe kelas. Manusie bedoe kelas leq neneq. Jelo bedoe kelas leq neneq. Hari yang lebih disukai oleh Allah untuk ibadah seorang hambanya, yakni ayyamal asri min Zulhijjah, yaitu 10 awal bulan Zulhijjah. Qalu, walal jihadu fi sabilillah ya Rasul. Nunasang ande naq tebanding kance dengan lalu perang lawan tau kafir. Walal jihadu fi sabilillah, manik Rasul. Timaq miaq banding kance dengan perang lawan tau kafir, masih belian pahale dengan saq beribadah di 10 awal bulan Zulhijjah. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bizalika. Kecuali sopoq dengan lalu perang lawan tau kafir. Bih, sin sembih doe bande jari sangu le perang, muq mati. Nano jaq atasan pangket sekediq. Laguq lamun menang, oleq selamet, masih belian pahale dengan saq beribadah, ie 10 awal bulan Zulhijjah. Mbe taoq mangkin? Jelo mangkin niki. Tanggal 1 bulan Zulhijjah mangkin. Nggih. Laeq Nabi Musa, Bapak Ibu, bebase, "Ya Rabbi, da'autu falam tajibu du'auni." Ya Allah, pelungguh de kaji, perentah kaji menunas, bedoe. Mangkin wah pire taun nunas, ya Allah? Pire taun bedoe, ya Allah? Kembeq ndeqman terimaq doe ke? Fa'allimni syai'an, ajah kaji, ya Allah, berembe kakaq bedoe. Embe tokaq bedoe, piran kaq bedoe, ape unin kaq bedoe, adin aru teterimaq doe kaji. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, "Ya Musa, iza dakhala ayyamal asri min Zilhijjah, qul la ilaha illallah, aqdo hajatuka," manik Allah. Eh Musa, lamun mele aruan teterimaq doe. Lamun maq mele tekabulang doe maru-aru, setiap pembedait kance 10 awal bulan Zulhijjah manik Allah, lueq-lueqan temucap kalimat la ilaha illallah. Aqdo hajatuka. Yaq sampeang ape saq kemeleq manik Allah. Nah, untuk itu Bapak Ibu, mangkin tanggal 1 bulan Zulhijjah, ie telueq-lueqan tata ucap kalimat la ilaha ill. Kembeq nampun beleq laloq maut pahale. Al yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adama alaihi salam awwalu yaumin min Zulhijjah. Sengaq laeq ie taun tampunang dose Nabi Adam. Demen wah tepentun eleq dalem surga ujung dunia siq Allah Taala. Nabi Adam Mekah tipe teriq ibu, Siti Hawa India tipe teriq bapak. India ojok Mekah pira ribu kilo, tepisah leq bawon dunia Nabi Adam kance Siti Hawa. Hawa, ariq ni taoq, base Nabi Adam leq Mekah. Sendengahan suare ojok India. Kakak, Adam ni taoq, base di India. Sendengahan suare ojok Mekah. Jarak Mekah jok India pira ribu kilo, ibu. Laguq sendengahan suare. Awah kendiq tepedait, nah, ie kenen ilmu HP. Jari HP wah araq leq laeq. Laguq mangkin ton tedait ilmu si manusie. Alo tati, ape nyekam gawe? Oh, ndeq tekong mayung ngaq bapak. Pira ribu kilo Malaysia. Ndeq jangke 2 menit, berembe kebecakan suare pelai jok Malaysia. Oh, nyeke jojok kelapa sawit, tamaq. Oh, ni. Niki sejak zaman Nabi Adam itu sudah ada ilmu HP. Nangis Nabi Adam, bakah. Yubakki. Baka, bahasa Arab, ibu. Ape kene bakah? Nangis. Taoq saq nangis laeq Nabi Adam, ie tejuluk jari Mekah. Asal kata Mekah, bekah, yang artinya menang. Setiap dengan jok Mekah, ibu, pasti wah nangis setulemaq. Baik yang lalo umroh, yang gawe haji, pasti tenangis tu Mekah. Ndeq taun mut tangis, ibu, baru-baru tangis. Ero, asik, cemoh, leger, takut, bani, seneng, bahagie, ie besopoq jari sekeq angen. Kadang-kadang nangis setendah, sakit lalu nae, picaq siq batur lueq. Harus siq lueq kancan, tetu 4 juta kancan. Mun nangis Nabi Adam, ibu, napi base nangis? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kaji zalim jok diriq kaji sendiri, ya Allah. Wa illam taghfir lana, mun ndeq ampunang dose kaji, sai tao ngampunang, ya Allah. Wa tarhamna, mun ndeq periak kaji, Allah, sai tao meriak malik. Lanakunanna minal khasirin, termasuk panjak saq rugi lacur leq dunie, lebih-lebih lemaq leq akhirat. Pire taun bace siq Nabi Adam? 10 taun. Ndeq tenga-tenga di sini. 20 taun bace, ndeq entampunang. 30 taun bace, ndeq. 40, 50 taun dia baca, belum diampuni dosanya oleh Allah. Ane niki kemenggah neneq. Dari Bapak Ibu, ape saq tebalaq gaweq siq neneq? Mut gaweqn sanget siq temeriq siq Allah Taala. Nggih? Sanget meriq neneq eleq ruen panjak saq ndeq mele patiq perentah Allah. Setiap pembalaq eleq neneq ibu araq hikmah. Nggih? Kendeq pegembaq-gembaq bolom, manik Rasul, wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine lamun wah baleq kadin tetumbuk selapuq awakan. Ape kenen wajib? Lamun tegaweq maut pahale, mun ndeq tegaweq maut dose. Berarti dengan nine lamun wah baleq, ndeq mele bejilbab, bekerudung, bilang jelon telaknat siq Allah Taala. Pire ton dose dengan nine saq pamerang ruen bulu ni, Bu. Sengaq bulu dengan nine niki aurat. Asyaratu nafarin la yaqbalullahu shalatahum, manik Rasul. 10 macam kelompok umat ndeq teterimaq sembahyang siq Allah Taala. Salah satunya dengan nine saq bau senggitan anak bulu. Nah. Araq suat dong bolom senggitan ibu ndeq teterimaq sembahyang siq neneq. Karena rambut bagi dengan nine niki aurat. Laguq si bengel ngentak nyeroteq belang dari dengan nine. Seberaq-beraq diri bonding ni bulu. Seberaq-beraq pernah-pernah di bonding di semoting. Pernah-pernah di semoting di keriting. Pernah-pernah di keriting di kalajengking. Mukulu beruan dari dengan nine asik. Krek. Mutuk lalu ni paran diri namun asal rebonding bulu. Manusia yang dilaknat oleh Allah. Santer meriq neneq eleq dengan-dengan saq ndeq mele patiq perentah Allah. Bepakaian peletet julu, peletet muri. Ketat bawaq, ketat atas, bejoring julu, bejoring muri, merentekel kuliah nisin. Subhanallah. Bekelambi kadu you can see. You, kamu artine, Bu. Can, mauq, see, neneleq. You can see, kamu mauq teleq keleleq aku. Ya. You can see itu bahasa Inggris itu. Eh? You itu kamu, can dapat, see melihat. You can see, kamu mauq teleq keleleq aku. Mini, kocet. Short, konteq. Mini short, celana kocet, nu konteq. Nah, Ibu. Subhanallah. 50 taun Nabi Adam tunas ampun juk Allah Taala. Ndeqn tampunang dose, siq meriq Allah Taala. 60 taun, ndeqman. Anggaq-anggaq dose, saq bau lolon kayuq, saq tambalan, kendiq rapet, apalagi maq bau. Mu mangkin pelinggih tiang pire ton dose ti, Bu? Ndeq kene pire kilo, pire ton. Dose saq ndeq kewaq ipar mentanar. Saq ndeq kewaq mentoaq mentanar. Araq ndeq kewaq mentoaq niki? Araq. Eh, semelaluq jari dengan nine ndeq kewaq mentoaqan. Muman ndeq bedoe mentoaq ibu mbe to mendai semame. Saq ndeq kewaq semame nentanar. Araq ndeq kewaq semame? Eh, la ilaha illallah. Araq, Pak Kepale ndeq kewaq semame. La ilaha illallah. To peraye, Ibu. Araq jamaah tiang 3 taun ndeq kewaq semame. Laguq nganak bilang bulan. Berembintan, ning tiang muk lalu ketuan. Pire taun ndeq bekewaq, ndeq kene 3 taun. Menu tetep nganak. Eh, bibih atas doang ndeq ngeraos. Subhanallah, Ibu. Aneh, mu pire taun maq tunas ampun. Nabi Adam 50 taun ndeq tampunang. 60 taun ndeq, 70 taun masih ndeq. Napi base Nabi Adam? Aneh, aneh jam dohor niki, nggih. Nah. Ya, coba, coba romboq doe sekecil maeh, base Nabi Adam. Ie pun romboq doe si Nabi Adam, Ibu. Allahummaghfirli. Eh, Neneq kaji, ampunang kembeq dose kaji. Bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen sebut aran Nabi Muhammad, muq tampunang dose Nabi Adam. Baruq sekedar sebut aran Nabi Muhammad, muq tampunang dose. Napi manik Allah, eh Adam, sai tutur? Sai baraq, sai ceritaq? Muhammad panjak ke paling muq tunah kangen. Karing pire taun yaq lahir Nabi Muhammad juk dunie? Karing 6015 taun. Jarak Nabi Adam juk Nabi Muhammad 6015 taun. Sai tutur, sai baraq, Adam? Muhammad panjak ke paling muq tunah kangen. Napi base Nabi Adam? Ndeq naraq dengan tutur baraq, ya Allah. Menu bilang menaun. Oh, pirane ke sama sirup di dalam surga. Selapuq teken surga, tembok surga bertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aneh totok yakin. Mustahil pelinggih maq perento aran kasih Muhammad. Lamun Nabi Muhammad panjak paling muq tunah kangen. Mustahil kalimat la ilaha illallah berentok kene Muhammadur Rasulullah. Lamun Nabi Muhammad panjak saq paling mulie. Napi manik Allah, "Sadaqta anta ya Adam." Tetu nim tiada. "Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu." Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. "Wa innal jannatu muharramatun ala jami'il khalqi." Surge yaq haramang naq tekintur siq selapuq panjak. Lamun ndeqman tame Muhammad, de selapuq umat Muhammad, ie paling julu naq kanggo tame dalem surge. Alhamdulillah. Ah, ie kemulie Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad. Nah, ie ampun manik Rasul, sai-sai umat kaku mati. Muq tebaceang doa. Nah, yang pun lamun jari imam sembahyang mayit, dani-dani para ustaz, demi tinggal sembahyang mayit, dendeq lupaq bace kadu doa saq kene, "Allahumma inna nas'aluka bihaqqi la ilaha illallah wa bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alla tu'azziba hadzal mayyit," lamun mayit mame. "Alla tu'azziba hadzihil mayyitah," lamun mayit nine. Sai-sai dengan mate, manik Rasul, Ibu, tebaceang doa saq baruq, lile malu Allah yaq siksa panjang kentu dalam kubur. Kembin teperakuq tesebut Nabi Muhammad. Ye ruen kemulie Nabi pelungguh tiang. Al yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adam. Demen genep 70 taun, tepat tanggal 1 bulan Zulhijjah, muq tampunang dose Nabi Adam. Nah, sai-sai romboq aktivitas ibadah te, Bu. Eleq jelo saq mangkin mane-mane ngisi zikir saq baruq, maka akan diampuni dosanya oleh Allah. Entat temanikang jaq Bapak Ibu siq Rasulullah, lamun tao gaweq puase sunat. Nah, lamun tao. Araq pire jelo temanikang puase sunat? 9 jelo. Mulai tanggal 1 sampai tanggal 9. Mun ndeq tao 9 jelo, jaq 7 jelo. Tanggal 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9. Ndeq tao pituq, 3 jelo. Tanggal 7, 8, 9. Ndeq tao 3 jelo, 2 jelo. Tanggal 8 dait tanggal 9. Ndeq tao 2 jelo, sejelo. Tanggal 9. Ndeq tao sejelo, pelot-pelot. Mati-mati araqan. Kembeq Bapak Ibu, "Man shoma yaumal Arafah min Zilhijjah," manik Rasul. Sai-sai puase tanggal 9 bulan Zulhijjah, Senin saq karing due kali, karing 8 jelo. Kataballahu lahu sittina sanatan. Tanggal 1, nah, tanggal 9 bulan Zulhijjah araq sejelo tepuase, Bapak. Pade pahale kance dengan puase 60 taun. Tuh, teman di milik puase jaq belok bungul. Innahu kana zaluman jahula. Itu orang yang bodoh, manik Rasul. Tanggal 2, wal yaumus sani, istajaballah du'a Yunus fa akhrajahu min batnil hutin. Lamun tanggal 2 bulan Zulhijjah, ye ton tekabulang naq doa Nabi Yunus. Wah tebelek siq empaq hiu laeq mun tesugulang tanggal 2 bulan Zulhijjah. Sara sebab saq bace doa, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Wal yaumus salis, tanggal 3 bulan Zulhijjah, istajaballah doa Zakaria. Ye ton tekabulang doa Nabi Zakaria, saq wah tejere tilung siq umat laeq. Tejoang berang, tejoang penggale, sine tejojo arok. Nabi Zakaria, Nabi Zakaria menunas juk Neneq, "Ya Allah, pentunak azab." Tipaq panjang sandi sadu leq pelungguh dekaji Allah, maraq kunyi aur apu doa Nabi Zakaria, tepentunang ujan batu siq Neneq. Bih, mati umat Nabi Zakaria. Wal yaumur rabi, tanggal 4 bulan Zulhijjah. Nggih. Al yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam. Lamun tanggal 4 bulan Zulhijjah dia Bapak Ibu, ye ton tebijeang Nabi Isa saq ndeq naraq mamiq. Inaq doang bedoe aran Siti Maryam laeq mamiq aran Imron. Imron niki jangke lingsir ndeqman bedoe bije. Sebiniq ndeqman tao nganak. Mun benazar lemaq muka tekican bedoe anak siq Neneq, ye piaq jari merebot, ye piaq jari taoq jagaq dengan ibadah. Demen wah lingsir sebiniq, baruq bebije nganak. Muq nine sugul. Demen beleq, saran Siti Maryam, terserah Siti Maryam, taoq jagaq dengan gawe ibadah. Tuh, ye sopoq mihrab. Sopoq napi rengki taoq kamar khusus tentu kuluq Siti Maryam, saq jagaq taoq dengan gawe ibadah. Malaikat maut, Ibu, bilang jelo nunas leq Neneq, "Ya Allah, ican kembeq kaji lalo ziarah ojok Siti Maryam." Malaikat maut mele ziarah ojok Siti Maryam. Kembeq? Siq pacun Siti Maryam, Ibu. Enggaq-enggaq gaweq Siti Maryam. Ande naq tetakaq leq bawon dunie pahale Siti Maryam ndeqn semaiq. Lamun araq rue idap amburasen saran pahale. Mu pahale Siti Maryam dunie si matakan bin semai. Ape mun gaweq ampun lueq lalu pahale ke jelo puase sunat ke malem zikir enggaq ampun gaweq Siti Maryam. Den wah tao naran lalu makan, lalu ngojek, lalu boyaq impan kaken den wah. Demen waye naq bebuke entun, malaikat temanikang si neneq ater jauqang makanan dalem surge. Pesaji dalem surge, tejauqang Siti Maryam. Teleq dengan mame ndeqn bani, rapet-rapet kance dengan mame ndeqn wah, apalagi naq saling kejit kance dengan mame, naudzubillah. Muq meriam-meriam mangkin jaq, subhanallah. Lamun meriam-meriam mangkin jaq ibu, ndeqn bau teleq dengan mame. Demen tepidang milin tiwe. Masih beberayean doang semelen tejangkung ngengkang si beraye. Musaran Siti Maryam teleq dengan mame ndeqn wah. Tibe-tibe dateng malaikat Jibrail. Enggaq ento gaq poroq momot ngerep tu dalem taun seberah halwat. Ke jelo puase sunat ke malem zikir, dateng malaikat Jibrail. "Eh, Maryam, yem betian nani." Tinjot Siti Maryam. Oh, berembe te kebetian, ndeq kuah merariq daraq semame. Le, kebetian. Telang malaikat Jibrail. Due telu minggu dateng malik. "Eh, Maryam, yem betian nani." "Oh, ndeq kebetian, ape ye unin batur? Ape ndeq katekene? Aku dengan pacu ibadah, mubare-bare kebetian, ndeq kebetian." Telang. Due telu minggu dateng malik. "Ya Maryam, yem betian," manik neneq. "Bakal saq yem betianang tie, yaq jari nabi dait rasul." Muq ie taoq pegitaq ruen kekuasaan si neneq eleq manusie, bahwa Allah taon yaq piaq manusie timaq daraq amaqn. Neneq taon piaq manusie timaq daraq inaq, daraq amaqn. Nabi Adam, Siti Hawa daraq inaq, daraq amaqn. Taon, apalagi sekedar daraq amaq. Oh, lamun meno jaq manik Allah, terimaan. Base Siti Maryam, "Mun betian." Ple, tian 5 6 bulan. 7 8 bulan, muq biur gobok. Ndeqn araq bun seboq ni, Bu. Le gobok sekeq jok gobok saq lain, dari desa satu ke desa yang lain, saling cerita, saling baraq, saling tutur. Eh, batur ndeqn taon betian mesaq Maryam. Eh, batur ndeqn taon Maryam betian mesaq. Saling cerita, terutama dengan nine becus-secus. Jadi lelaeq dengan nine niki jangan mule tetu demen cerite aib batur. Ya kembeq ibu sengaq dengan nine due biwih. Lamun ite mame mut pikir julu bapak. Ndeq milih saq sembarang barang une taq ngeraos. Ya kembeq sengaq dengan mame due otak. Dengan mame due biwih. Dengan mame, dengan nine due biwih, dengan mame due otak. Demen 9 bulan, muq ngiat ngengkel Siti Maryam kari ngenaq antih jelo. Dateng tokoh-tokoh belok-kelok. "Hei Maryam, sugul! Ruem doang, jagaq to dengan gawe ibadah, ternyate dengan mame mempengerep te dalem. Dengan mame mekacang tindoq te dalem, sugul!" "Wallah, demi Allah," base Siti Maryam, "dendeq ka pengerep dengan mame, teleq dengan mame doang ndeq kuat." Meno kembeq betian. Ini adalah kudrat iradat Allah, kuase neneq pekayunan Allah. Lekaq Maryam, sugul, lek mate. Toros Siti Maryam di dalem ojok due. Tejauq sugul toros. Yaq mate nani Maryam, demi Allah, entan ndeq uwah gaweq naran zine. Lamun ndeq saduq, kentak ndeq uwah gaweq zine, aoq mate kane. Ndeqm jangke 5 menit yaq mate, laguq yaq kendeng tulung antih sugul anak ke julu. Sengaq lamun memateq nani, otomatis anak ke kenian milu mate. Sekedar nganak anu mate kane, mun ndeq saduq kentak ndeq kuah gaweq naran zine sedung. Laguq daq kemeno masih berbagai macam alasan, tidak mau menerima alasan. Tatoros Siti Maryam, yaq mate sedaq aran gubuk, sedaq aran tetangga, tesawut Siti Maryam ojok due. Sejarah itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran surat Maryam, ten tesebut, Ibu. Napi manik Allah, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nahlah tusakit alaiki rutaban janiya." Hei Maryam, demen tesawut Siti Maryam, Ibu, ngon ngelayang, bruk, langsung kesandek bungkaken siq lulun kurme. Untung saq bungkaken kesandek, muq andina tian tu peleteq baduk. Laguq bungkaken kesandaq muyitan berselanggah langsung Siti Maryam. Napi malik Allah, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyah." Eh Maryam, gerik kelulun kurma tom saq beselanggah sie malik Allah. Adin saq teriq aran rutob. Ika nama aran rutob, Ibu? Mum taon aran rutob? Ndeq kurma saq masak sepeleng. Ie aran rutob. Ugal, pasen pelungguh tiang. Kurma saq masih ugal. Nggih? Lamun kurma saq wah teparas so betaunan niki, jaq ie aran tamroh. Lamun kurma saq masak sepeleng, jaq ie aran rutob. Nggih, Ibu? Teboyaq siq dengan penter, teboyaq siq dengan alim, ape ruen kelebihan aran rutob? Ternyata banyak khasiatnya rutob. Dengan nine saq ndeq tao ngenjen nganak, Ibu, ie beng amalan kaken naraq telu empat tolan. Rutob sanu kurma saq masak sepeleng. Laguq dengan nine mangkin terlalu cepat gegabah. Terlalu cepat ambil tindakan. Demen sekat sugul. Operasi wah aneh. Dendeq mele becat alu operasi lamun teken siq bidan, Ibu. Kemben, teboyaq siq dengan alim, teboyaq siq dengan penter. Lamun dengan nine girang operasi, ndeqman 50 taun, nafsu nuah telang. Tidak ada nafsu perempuan yang sudah sering operasi. Dendeq mele operasi. Kemben, Bapak Ibu, mustahil Allah yaq ndeq tao pesugulang bebeaq seno. Langan saq yaq tesugulang. Pasti Allah mampu mengeluarkan bayi. Langan saq yaq tesugulang. Laguq manusie becat lalo ambil tindakan. Demen sekatan sugul mele teoperasi. Nggih. Apalagi naraq aran rutob, Ibu, beng naraq telu tolan. Dengan nine saq ndeq tao nganak. Wah bekeluarge jangke 5-6 taun ndeqman betian. 10-15 taun ndeqman beranak. Suruq amalang rutob. Segantus due, 200 bilang lemaq, Ibu. Ie siq nyampah kurma saq masak sepeleng. Beboyaq no, mbe to memang masa, mbe to made dait. Mbe to teboyaq meli. Mbe to maq meli anu loeq tejual to Madinah. To Madinah to loeq, Ibu. Laguq anu rapet mangkin. Bilang bulan dengan lalo umroh. Bilang minggu dengan berangkat umroh. Iye, tot nitip, auq beli akak nitip rutob pas sekilo nin, Ibu. Dengan mame saq ndeq tao begawean kemalem, coba ie dadar. Araq telu toran doang kepale, woi, mejeran ningkrek. Nggih. Mame ndeq tao begawean kemalem, coba dadar telu tolan. Sugul lembek di sini. Angkaq ie amalan dengan Arab aja. Den nyerang boyaq loloh, den boyaq-boyaq mana macam-macam. Niki wah kurma saq masak sepeleng. Wah, lueq ento bali, Bu. Nggih, jari rutob niki teboyaq siq dengan penter. Demen gerik kelulun kurma siq Siti Maryam, muq teriq rutob. Teriq kurma saq masak sepeleng. Ye, mundarang siq Siti Maryam. Due tolang mundarang, blus. Langsung bebije. Langsung tedemar bebeaq niki siq dengan-dengan saq mele nyematiq baruq. Leco posetan bebeaq niki. "Ya gulam, qul man abuka." Eh, bebeaq saq baruq lahir, beruni sai amaqm. "Lam yatakallam fil mahdi illa salasatun," manik Rasul. Ndeq naraq bebeaq baruq lahir tao ngeraos kecuali araq telu. Demen lahir, muq tao ngeraos, maratan pelungguh tiang araq telu. Salah satunya Isa bin Maryam, Nabi Isa putranya Siti Mar. Demen lahir Nabi Isa teleco poset, "Bebeaq, beruni sai amaqm." Langsung bejawab, "La ilaha illallah, inni Rasulullah." Ie base. Tidak ada Tuhan yang kusembah melainkan Allah, dan saya ini adalah benar-benar utusan Allah. Ie pun burung tematiq Siti Maryam. Lahir tanggal 4 bulan Zulhijjah. Wal yaumul khamis, tanggal 5 bulan Zulhijjah. Wah, araq zohor enggak nih, kata bing waktu engkah, waktu azan bahasa nggih. Mungkin sekedar niki yang dapat saya sampaikan. Allah. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, informasi dari dewek tiang. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Mudah awak mangkin ya tutup nisi doa dengan harapan mudah-mudahan tekican rezeki saq halal, temurahang rezeki, tekican sehat wal afiat, tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman, husnul khotimah, teridoang ruan amal ibadah, tebimbing ruan langkah-langkah kehidupan sebilang jelo, mudah-mudah tekican taubat nasuha sendit man mati, mudah-mudah tekican kelebet leq dalam saq gaweq ruan ibadah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك. اللهم نور قلوبنا بنور بمعرفتك. اللهم نور قلوبنا بنور دينك. وطهر أعضاءنا بنور عفوك. ويسر أمورنا بنور توفيقك. واستجب دعاءنا بنور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tan katur baruq mulai awal sampai akhir, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.